Chapitre 36, 1732, à une dame, ou soi-disant elle. Tu commences par me louer, tu veux finir par me connaître, tu me loueras bien moi, mais il faut t'avouer ce que je suis, ce que je voudrais être. J'aurais vu dans 3 ans passer 40 hivers, Apollon présidé au jour qui m'a vu naître. Au sortir du berceau, j'ai bégayé des vers. Bientôt, ce Dieu puissant m'ouvrit son sanctuaire. Mon cœur, vaincu par lui, se rangea sous sa loi. D'autres ont fait des vers par le désir d'en faire. Je fus poète malgré moi. Tous les goûts à la fois sont entrés dans mon âme. Tout art à mon hommage et tout plaisir m'enflamme. La peinture me charme. On me voit quelquefois au palais de Philippe, dans celui des rois, sous les efforts de l'art admirer la nature, du brillant Cagliari saisir l'esprit divin, et dévorer des yeux la touche noble et sûre de Raphaël et du Poussin. De ces appartements qu'anime la peinture, sur les pas du plaisir, je vole à l'opéra. J'applaudis tout ce qui me touche, la fertilité de Campra, la gaieté de Mouret, les grâces de Destouches, Pélissier par son art, le mort par sa voix, tour à tour mes vœux et suspendent mon choix. Quelquefois, embrassant la science hardie, que la curiosité honora par vanité, du nom de philosophie, je cours après Newton dans l'abîme des cieux. Je veux voir si des nuits la courrière inégale, par le pouvoir changeant d'une force centrale, en gravitant vers nous s'approche de nos yeux, et pèse d'autant plus qu'elle est près de ces lieux, dans les limites d'un ovale. J'en entends résonner les plus profonds esprits, Maupertuis et Clairaut, calculante cabale. Je les vois qui des cieux franchissent l'intervalle, et je vois trop souvent que j'ai très peu compris. Ces obscurités, je passe à la morale. Je lis au cœur de l'homme, et souvent j'en rougis. J'examine avec soin les informes écrits, les monuments épars et le style énergique de ce fameux Pascal, ce dévot satirique. Je vois ce rare esprit trop prompt à s'enflammer. Je combats ses rigueurs extrêmes. Il enseigne aux humains à se haïr eux-mêmes. Je voudrais, malgré lui, leur apprendre à s'aimer. Ainsi mes jours égaux, que les muses remplissent, sans soin, sans passion, sans préjugés fâcheux, commencent avec joie et vivement finissent par des soupers délicieux. L'amour dans mes plaisirs ne mêle plus ses peines. La tardive raison vient de briser mes chaînes. J'ai quitté prudemment ce Dieu qui m'a quitté. J'ai passé l'heureux temps fait pour la volupté. Est-il donc vrai, grand Dieu? Il ne faut plus que j'aime la foule des beaux-arts dont je veux tour à tour remplir le vide de moi-même n'est pas encore assez pour remplacer l'amour.